Malawi Today. Nyamura zonse akunifusa salary ukarandira bwanji ma comment amena mapanga pamene paja kuti are you sure you're going to get this money? I said yes. I said, he said no. You cannot go there and get more than the minister himself. I said, kuipa kwa MCP sikudayambike lero. Kuchokera mbuyomo amati muntu akangochita bwino. Ndipo chipani cha MCP sichimakondwera muntu kungomanga nyumba kukhala ndi ng'ombe zake amakhala pa mavuto. Tati tikulandireninso mtsiku lina pa Malawi lero. Nkhani yathu si yambiri koma ndiyongofotokoza mbiri ya chipani cha MCP pamene tikufuna tione zina mwa zimene zinkachitika mu nthawi imeneyo, nthawi ya Dr. Banda, ndi kulongosola zimene anthu akhala kukumana nazo. Koma tili ndi funso limene tikufuna kuti inu yomwe yankhe mu comment section kuti kodi pali kufanana kwanji pakati pa ulamuliro umene unali ku nthawi imeneyo wa chipani cha MCP ndi umene uli pano wa chipani cha MCP, nanga pali kusiyana kwanji pa maulamuliro amenewa. Nde ife tingofuna timve maganizo anu, koma zambiri zili ku comment section. Tatenti timverekaye ndipo tionere kuti zinali bwanji ndipo zisanzo zina mwa izo zinali zotani. Takhani pomwepo. Kapena quarter chance. I squeezed the ball and I scored. And we defended properly, we played up to the end. To win a cup. To win a cup, early in the morning, Monday, ndarawirira. Disipita. He was kupita sokunja. Ndena kupeza chilolezo. Ndarawirira ku office kwa bwana. Mnaenda kuti I need to get permission. I need to get permission. So pana hapo ndio kuti ndanyamura mapapers onse. Contract yonse ndanyamura. Matiketi chani zonse iweyo kumene koko, please within a week you have to be back. We are flying out with the team to my preparations. I said it will not be a problem. See as wakali anandiro laso kubwera kunoko. Monday ndanyamura mapapers yanga ndafika kwa Tembo ku office. It was not easy to see Mr. John Tembo. That time. He was a busy man. He was a busy man and he was a big man. It was not easy. Dikira pamene paja pa secretary akutai chabwino at free you can go. I was an amateur at that time. I was not grown up properly. Maturity was not there. Chifukwa chikana khala kuti maturity was there. Nikana ganza kuti what I've carried, I must keep some. Ndisaonese zones. That was the mistake I made. Big mistake. Ndikana ngopita kumene kuja kungwasonyeza kuti ine ndifuna kupita contract chani koma ma conditions yaja onse yaja osaonetsa nanyamura zonse akunifusa salary ukarandira bwanji ma comment amena mapanga pamene paja kuti are you sure you're going to get this money? I said yes. I said, he said no. You cannot go there and get more than the minister himself. I said iwe indama india this is too much. $1,500 even the minister here doesn't get this. And the signing fee yako, if you get a signing fee, ameneyo anali Akina Phiri kulongosola zina mwa zimene iwo adakumana nazo mu nthawi imeneyo ya ulamuliro wa MCP, makamaka zimene adawachita a John Tembo. Nde apa tabweranso ndi video ina ndifuna imeneyo ikhanga ndi bonus kwa ma videos amene timafuna tikuoneseni makamaka pa nkhani imene tili nkukambirana lero. Nde takhalane pomwepo kuti tipitirize kuonera zimenezi. Kuipa kwa MCP sikudayambike lero. Kuchokera mbuyomo amati muntu akangochita bwino. Ndipo chipani cha MCP sichimakondwera muntu kungomanga nyumba kukhala ndi ng'ombe zake amakhala pa mavuto. MCP kuti ibwerere mboma ndi malemu
Vice President Saulos Chilima zimwawuse muntendere koma MCP dabwerera mboma chifukwa cha Chilima popanda Chilima MCP sikadabwerera so mboma ndipo pano ndifo ndinene maona mtima malingana nimene Amalawi akuvutikira chifukwa anthu ma business adatha even ngakhala anthu ogula magalimoto amene amagula magalimoto nkumagulisa makapital adatha chifukwa cha kusowa kwa forex nthawi anthu sadapite pasogolo anthu asauka amene alemera ndi okhaokha amene ali mchipani cha MCP okhaokha amene akupasidwa macontact ndi MCP okhaokha amene zili nduna za MCP ndipo ndimafuna ndinenesese lero kuti maulamuliro onse amene achitika mdziko lino palibe ulamuliro oyipa ngati uwu ndipo ngakhale satanayo amati akaona amana kuti izi sinatume chifukwa zina kuchita kumposa satanayo akuchita salama pukusa mutu akaona president akunamiza anthu Amalawi ndapanga situko satana manda kukoma winena anamaliza uyu ndi dolo uyu kwa basi kunama kumposa satana nkhaza kumposa satana nkhaza zoyipisisa zoti anthu akuvutika alibe naso ntchito nimafuna ndikuze na Malawi kwina kulikonse mopanda mantha ine ndine Bishop W Kachenje ndikuyankhula mopanda mantha Amalawi mtendere alibe anthu akusowa chochita anthu kuda ipese 5,000 kukhala thukuta pomwena kungoseweresa Amalawi ndikuyankhula mobweresa ine ndine mtumiki wa Mulungu wovomerezekaso mdziko lino la Malawi osazayerekeza kuvotera MCP osayerekeza kwina kulikonse mukazapanga mistake mwazikaso pa mavuto mukazapanga mistake kuivotera MCP Amalawi mwazika pa moto walawilawi nthawi tenti mpase mwayi Professor Arthur Peter Mutharika nthawi iyi ndayankhula kwa nthawi yaitali nthawi tenti mpase Professor chwenga kale Lazaro ndi zinduna zake akuopa akumamopa Professor sakala maswera ndikana mangompesera amene ndosiyana ndimafuna ndikulimbikisana Malawi anzanga chokera nsanje tuchitima kuchitipa osazapanga mistake kuvotera MCP yatizuza kwakwana anthu asauka anthu afinyika ndine mtumiki wanu mwambuye Bishop W Kachenje ndipo phone number yanga ndi 088 12 38 63 9 Shalom. Zimenezo ndi zimene timafuna kuti muone ndipo inunso mumve kuti zinali bwanji komano nkhani yayikulu osayiwala kuti tili ndi funso limene tinafunsa kumayambiriro kuti kodi pali kufanana kwanji ndi kusiyana kwanji pakati pa maulamuliro amenewa nde zambiri mutiuze ndinu ku comment section koma padakali pano tingopempha kwa onse amene akungotipeza kumene kuti kupanga subscribe ndikofunikira kuti tiziyendera limodzi kufikiranso nthawi ina ife pa Malawi lero tingoti mwakoma nonse zikomo.